Game 2. Hawak lang Blue bola. versus purple. Gandang laban to. Hey boy, pasok. 1-0. Counted. Foul. Free throw. Joe. Second free throw. Bossing Joe. Score 0-3. 3-0. Anong purple? Blue gulo. Marisa. Score 3-2. Lamang purple. Easy 2 points. Score 5-4. Lamang purple. Run. Traveling. Foul. Down na yung toto. Marisa. Easy 2 points. Foul. Ganda nun. Score 6-7. Lamang ang purple. Lamang tatlo. Eric. Marisa, 3 points. Talon pa rin ni Marisa. Rebound pa rin ni Marisa. Marisa pa rin. Nice game. Dalingit. Balingit, wala. Marisa, pinasa kay Eric. Eric, easy 2 points. Easy 2 points. Marisa, easy 2 points. Same ball. Si Warjo, balingit. Marisa, still ang bola. Eric, pinasa kay Eric. Easy 2 points, wala. Joe, 3 points. Wala. Ay, hindi pala si Joe yun, ah. Eric, dalang bola. Oh, easy 2 points. Never Joe. Score, 14-19. Steal. Eric, easy 2 points. Jedwin, dalang bola. 3 points. Jedwin, wala. Marisa, follow up. Wala. Jedwin ulit. Kumalon. Wala, pinasa kay Eric. Jedwin, wala. Marisa, 2 points. Second quarter, oh, score 29. Lamang ang blue. Pangalan nila number 20 na to. Marisa, still ang bola. Drive. Marisa. Wala. Labadia. Wala. Labadia. Kuha uling bola. Foul. Labadia. 2 free throw. Second free throw. Last shot. Labadia. Wala. Eric. Kuha bola. Jedwin. 3 points. Good.
Score, 23-9. Hawak na rin Frente. Pinasa kay Lim. Lim, mag-drive. Wala. Kuha ni Warisa. Yan, Labadja. Labadja. Wala. Hawak ng purple. Tres. Easy tres. Score, 23-12. Hawak na Eric. Warisa, pinasa kay Warisa. Drive, foul. Jade Lim. Wala. Labadja, easy 2 points. Pinasa. Labas. Somo, Somo. Lim, dala ni Lim. Lim, drive. Lim, wala. Somo. Somo Losro. 2 points. Eric, dala bola. 25-14 yung score. Sa mga blue team. Eric. Eric. Dalang bola. Eric. Wala. Lim. Wala. Jedwin. Pinasa kay Warisa. Warisa. Drive. Drive. Pinasa kay Eric. Labadja. Wala. Kuha na naman ni Warisa. Warisa. Easy 2 points. Score. 27-14. Joe. Joe. Nag-drive. Easy 2 points. Score, 27-16. Lim, dalang bola. Dalang bola ni Lim. Tinira ng 3. 3 points. Eric, dalang bola. Tinasa kay Jedwin. Jedwin, easy 2 points. 29-19. Dala ni Somo. Dala ni Somo. Somo, ang layo, 3. Bang, wala. Sayang, Labadja. Nakuha ang bola. Labadja. Labadja. Tinasa kay Eric. Easy 2 points. Easy 2 points. Score, 31-19. Dala ni Lim ang bola. Screen Somo. Lim. Lim. Wala. Huli ni Warisa. Warisa. Warisa ang dalang bola. Warisa. Grabe naman yung Warisa. Oy, commercial muna tayo. Baka gusto nyo bumili ng sapatos, yan. PM lang kayo sa page namin, Golden to. Meron kaming basketball shoes. Mga pamporma, Jordan 1 Low, Jordan 1 High Cut. Siyempre, meron tayong bagong labas sa Lebron 20, mga bossing. Mga Travis Scott, marami ako. PM nyo lang ako sa page ko, Golden to. Okay na, let's go! Lim, labas ang bola. Balingit, may dalang bola, balingit. Binalik kay Lim. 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 Easy 2 points, napakalapit naman yun. Idwin, may dalang bola. Labadja, pinasa kay Warisa. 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 Pinasa kay Labadja. Traveling. 3 seconds. Eric. Pinasa kay Jedwin. Easy 2 points. Score, 35-21. 4 seconds. Baligit. Wala. Okay, good. Somo. 2 points. Jedwin. Pinasa kay Warisa. Warisa may dalang bola. Warisa. Warisa. Drive. Easy. Wala. Sayang. Somo. Rebound. Somo. Dala ni Somo. Lim. Lim. Drive. Oh my God. Oh, easy 2 points. Wala, sayang. Foul. 2 free throw para kay Joe. Score, 35-23. Yun. Last shot para kay Joe. Score, 35-24. Wala. Marisa, Joe. Eric. Dala na Eric. Easy. 2 points para kay Jedwin. Pangkali. Balingit. Lim. Dala ni Lim. Lim. Nagagawan. Lim. Kuha ni Lim. Lim. Dalang bola. Somo. Drive. Pinasa kay Joe. Joe. Naubos ang oras nila. Sayang. Labadja. Dala bola. Labadja. Labadja. May dalang bola. Labadja. Drive. Foul. Counted. Labadja. Wala. Rebound na Lim. Lim. May dalang bola. Lim. Balingit. Somo. Traveling. 3 seconds. Sayang naman yun. Labadja. Pinasa kay Jedwin. Wala. Naagawan. Somo. Wala. Naagawan ulit. Joe. Easy 2 points. Not counted. Joe, dala bola. Lim, pinasa kay Lim. Lim, 3 points. Wala. At Warisa, rebound. Pinasa. Wala, sayang. Eric, may dalang bola. Pinasa kay Warisa. Warisa, 3 points.
Wala. Eric uli. Nakuha ng bola, Eric. Parisa uli. Oh my God. Pasahan na yun. Napakalupit. Third quarter tayo. Ng mga blue team. 41-24. Parisa, may dalang bola. Jude. Foul. Parisa. 3. Easy 3 points. Siwarju. Wala. Asenas. Easy 2 points. Kurt. Dalang bola. Si Kurt. Dalang bola. Grabe yung ikot ni Kurt. Pasa kay Jude. Wala. Lim. Kuha ng bola ng Lim. Score, 44-26. Ng mga blue team. Lim. Nasa kay Siwarju. Asenas. Easy 2 points again. Score, 44-28. Jude. Dalang bola. Jude Flores. Parisa. Easy 3 points. Wala. Wala. Siwarju. Pinasa kay Gabino. Wala. Gabino ulit. Bumalik. Siwarju. Pinasa kay Lim. 3 points. Wala. Kurt. Wala. Kay Joe. Wala. Parisa. Eric. Parisa. Wala. Still. Agawan ng bola. Lim. Oy, side step. Travel. Sayang. Score. 44-28. Hawak ni Marisa ang bola. Parisa. Oh my God. 2 shot. Parisa, 2 free throw. Score, 45-28. Second free throw. Score, 46-28. Okay, steal. Kurt, dalang bola, Kurt. Eric, Marisa. Wala. Kuha ni Siwarju. Pinasa kay Lim. Wala. Kuha uli ni Lim. Asenas. Siwarju. Rebound ni Jude. Marisa. Pasa. Kay Kurt. Wala. Marisa. Easy 2 points. Score, 48-28. Dala ni Lim yung bola. Lim. Wala. Rebound ni Gabino. Pasa kay Eric. Wala. Siwarju. 3. Wala. Lim. Wala. Asenas. Wala. Asenas ulit. Easy 2 points. Eric, dala bola. Score, 48-30. Jude. Easy 2 points. Siwarju. 3. Wala. Gabino, rebound. Tinira uli. Gabino, 2 points. Kurt, dala bola ni Kurt. Parisa, 3 points. Wala. Gabino, rebound. Pinasa kay Lim, nag-drive. Wala. Lim, rebound. Okay, Asenas, easy 2 points. Score, 50-34, Lamangan Blue. Marisa, drive. Pinilit. Marisa, rebound ulit. Siwarju. Easy 2 points. 50-36. Lamangan Blue team. Lim, dala bola. Lim. Tinira. Wala. Kuha ni Somo, tinapik. Pasang ni Siwarju. Asenas. Grabe naman yun, Asenas. Parisa, dala bola ni Parisa. Pinapali si Jude. Pinapalabas. Parisa, pinasa kay Jude, pinilit. Traveling. Siwarju, dala bola. Tinirahan ng 3 si Parisa. Wala. Jude, pinasa kay Parisa. Eric. Pinasa kay Eric. Jude ulit. Uy, grabe, easy 2 points. Somo, dala bola. Somo, tinirahan ng 3 si Kurt. Wala. Asenas. Parisa, napaluhod. Kuha ni Jude. Kurt. Foul. 2 shot para kay Kurt, Kurt. Score,
54. Lim. Oh my God, napakalupit. Ay, Gabino, easy 2 points. Bert, pinasa kay Eric. Pinasa kay Marisa. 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 Grabe naman Marisa. Marisa. Score 56-38. Somo. Somo dalang bola. Somo. Somo nagapa. Wala. Dala. Kuha ni Eric ang bola. Eric. Marisa. Sinalunan. Grabe naman yun Marisa. O, isa pa uli Marisa oh. Isa pa. Isa pa. Isa pa. Jude. Napakalapit mo. 58-38. Lamang ng 20. Dala ni Gert ang bola. Pinasa kay Eric. Eric. Eric uli. Eric. Dala ni Marisa. Pinasa kay Jude. Jude. Easy 2 points. Last quarter tayo. Score 60-38. Unang naka-80. Panalo. Kurt. Easy 2 points. Rika. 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 Rebound ni Jude. Wala. Kurt. Pinasa kay ano. Alino. Wala. Rika. Isa pa. Eric. Bigay kay Jude ulit. Kay Jude. Wala. Seward Jude. Seward Jude. Dala bola. Pinala sa kay Asenas. Asenas. 3 points. 3 points. Score. 62-41. Lamang ang blue team. Tabadya. Tabadya. Oy. Babeling. Asenas. Dalang bola. 3 points ulit. Wala. Asenas. Kuha uli ang rebound. 3 points ulit. Wala. Rebound. Kuha ni Eric. Eric. Pinasa kay Jude. Jude. Labadya. 2 points. Rika. Rio Perte. Rio Perte. Dalang bola. Rio Perte. Hoy. Wala. Asenas. Jude. Rebound yung bola. Pinasa kay Labadya. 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 Grabe yun. Labadya. Asenas. Rebound ng bola. Seward Jude. Nilabas. Seward Jude. Hoy. Seward Jude. Rika. Rio Perte. Pinasa kay Seward Jude. Wala. Sayang. Eric. Rebound. Nakuha uli Seward Jude. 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 Labadya. Ay, sila ni Asenas. Kurt. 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 3 points. Score. 66-41. Gabino. Dalang bola. Seward Jude. Press. Bang. Sayang. Asenas. Rebound. Asenas. Easy 2 points. Eric. Dalang bola. Press. Eric. Easy 3 points. Rika. Rika may dalang bola. 70-43. 10 na lang ang blue team. Okay, rebound ni Seward Jude. Ayos. Eric. Eric. Pinasa kay Kurt. Kurt. Easy 2 points sa kay Kurt. 72-43. 72-43. Seward Jude. 3. Wala. Sayang. Kuha ni Lim. Lim. 3 din si Lim. Wala din. Kuha ni Jude. Jude. Pinasa kay Kurt. Nakuha ni Lim. Still ni Lim. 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 Seward Jude. Uy, sayang. Edwin. Rebound. Kurt. Kurt. Uy. Easy 2 points para kay Kule. 74-43. Seward Jude. 3 points. Wala. Edwin. Kuha ng bola. Edwin. Pasa kay Kurt. Kurt. Lim. Pinasa kay Jude. Wala. Lim. Kuha ni Lim bola. Lim. Asenas. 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 Pinasa kay Lim. Lim. 3 points. Easy 3 points. 74-46. Eric. Eric. Rebound ni Asenas. Nakuha. Okay. Easy 2 points. Dalang bola. Connecta. Pinasa. Sayang. Eric. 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 3 points. Eric. 3 points. 77-46. Sabino. Pinasa kay Lim. Lim. Mabel. Score 77-46. Plus 3 points para sa blue team. Kurt. Tinirahan na ng 3. Wala. Jedwin. Tumira din ng 3. Yun. Tapos ang laban. Congrats sa blue team.
Final score sa laro na yon, final score ay 80-46. Grabe. Nanalo po ang blue team. Congrats.